Levantemos la mano frente al acoso sexual. Si es víctima de tipo de acoso, llama al 1468. Este es todo lo que hay. Niña, apúrate. Para instalarme yo. Y voy a irme yo. 63. Los ascensores son de uso preferencial para ayudar a quienes más necesitan. Entre todos hacemos un mejor viaje. Se llama Coco el perro. No sé nada. No, por la gente se da. Se inicia el cierre de puertas. Como sacado, se va uno más y empieza a gritar. Y no está acostumbrado. Estación Bellas Artes. Se inicia el cierre de puertas. Coco, no. Próxima estación Baquedano, combinación a línea 1. ¿63? Se inicia el cierre de puertas.
Estación Parque Bustamante. Se inicia el cierre de puertas. Estación Santizal. Cuatro. Ay, qué Se inicia el cierre de puertas. Se inicia el cierre de puertas. Estación de Raza, Balcón, Financiación, a línea 3. 144. 144. No, díselo. Eso. Se inicia el cierre de puertas. Mañana entonces. Ahí voy a ver. 44, 46, 41, están guardados actualmente. ¿Sería alguno?
antiguo bordado. Está encerrada la... Más fuerte de la botella, sí. Estación Ñuble, combinación a línea 6. Se inicia el cierre de puertas. Apodado como experimenta y se recuerda que los protocolos de volver a la plaza. Rodrigo de Araya. Puro 93. Se inicia el cierre de puertas. 62. ¿Mm? 62. Apodado como Hostal Morrison. ¿Hostal? Hostal Morrison, serie animada del CNTV. Carlos Baldovino. Algún día voy a ir a para el tren. Se inicia el cierre de puertas. ¿23?
Camino agrícola. Claro, son las 23, faltó la ida y vuelta. No, no, se me va. De la 23, sí. ¿Puedes ver el animal? Porque al frente. Sí, como los riñones. Era con tu tarjeta. Se inicia el cierre de puertas. Estación San Joaquín. Poco antiguo. Vinde. Se inicia el cierre de puertas. Sí, el 20. Ya el 20. Quítate. Estación Pedrera. Se inicia el cierre de puertas. $158. Combinada de tienen la baja Never Bowl. Estación Mirador.
inicia el cierre de puertas. Estación Intermodal Bellavista, La Florida. 137. Se inicia el cierre de puertas. Señores pasajeros, tengan ustedes muy buenas tardes. Próxima detención, Terminal Vicente Valdés, lugar de combinación en línea 4. Se les recuerda que todos deben descender. Al momento de hacerlo, no olviden llevar todas sus pertenencias. Línea 5, Metro Santiago les desea una excelente tarde. Por su atención y preferencia, muchas gracias. Además, les informo que en esta ocasión las puertas se abrirán por el costado izquierdo, según sentido marcha. Se les solicita tomarse pasamanos y manillas al movimiento que realizará el tren. Pero hay corre de maniobra. Estación Terminal Vicente Valdés, todos deben descender. Por su preferencia, muchas gracias. Parece que puede subir a pero algo Hola.